bod I gymaint o benwythnosau mawr Radio 1 dros y blynyddoedd, a mae'n argoli bod yn byth mawr eto, wel y mwyaf wrth gwrs, mae'n digwydd yn Belfast, Coventry, Perth ag Abertawe. A ni bod yn Abertawe cyn y penwythnos mwyaf fyd, drwy gydol yr wythnos yn yr Academy, wneud gweithdai a gigs a pethau. Felly mae wedi bod yn wych gwario lot o amser yn Abertawe eleni. I've been here before a few times, but so my first impressions when I first came here was that it's a very lovely place. And actually my nan is from South Wales. I do a lot of DJ sets and stuff around here and for the young farmers and for the students at Swansea University, and it's always a really wild night out, so we love it. Mae'n gret I cael rhywbeth fel hyn yn Cymru, a fel ti'n gweud yn Abertawe, mae pawb gymaint o ffrindiau fi fan hyn heddi fyd, a fel arfer mae glas o fi'n eitha bell o ni, felly mae'n gret bod yn agos, bod pawb yn joio'r digwyddiad. Mae hwn yn gret I Abertawe, achos fi'n teimlo weithiau bod pobl yn anghofio am beth I ni. Felly, I gael bobl fel George Ezra, Sam Smith, Ed Sheeran mae fe wir yn neud I ni deimlo bod pwrpas yn ni. Felly, fi'n sicr yn joio. Oedd yn wyngen I, o'n I wedi addo mynd i weld Ed Sheeran, a ffindies I mas bod hwn fan hyn. So oedd Ed Sheeran yma, a bod I moyn gweld Craig David fyd, so mae'n cael y ddoi nhw'n mynd diwrnod. So mae'n siap bach I fi. Sim byd fel hyn yn digwydd lot yn Abertawe, llawer o'r amser, felly ni'n lwcus iawn I gael rhywbeth mor agos I ni, fel gyda'r holl gerddoriaeth yma'r artists mawr yma. Mae wedi bod yn really good, yeah. Fi wedi joio Ed Sheeran, a yeah, mae'r tywydd actually wedi bod yn really good, so wedi glawio to, so yeah, really joio. Fi'n edrych ymlaen gweld George Ezra heddi. Fi'n edrych ymlaen I gweld Years and Years. Mae'r awyrgylch yma yn ffantastig, so really, ydw. Fi'n edrych ymlaen a fi'n joio hyd yn hyn, ydw. Love it. It's such a lovely place to be. Dare I say this, people in Wales are just as nice as us Northerners. Honestly, people are so nice here. It's been great. Mae Gorwelion wedi cael rhan mawr yn y llwyfan BBC Introducing Lenny, felly mae lot o artistiaid newydd a mae'n rhan o beth mae'r BBC yn neud wrth gwrs, magu talent newydd a hyrwyddo cerddoriaeth newydd. Dyma lle mae'r bandiau Cymraeg yn chwarae dros y penwythnos, a dwi efo Gorwelion, BBC Radio Cymru a Radio Wales wedi helpu dewis a dethol o bandiau sy'n chwarae, bandiau sy'n bwysig I ni, so mae'n rili gyffroes gweld bandiau yn ymateb I llwyfan mawr, cyfle mawr ag penwythnos mwyaf. O fe'n mad, mae'n odd cael fel gig fel na'n Abertawe, a ni fel, o fe'n really nice o pobl yn really into it, o'n gwych. Lot o ffrindiau ni yna, sydd yn dda, mae'n neis gweld pobl troi lan. Lot o teulu yna fyd, pawb yn joio, dwi'n credu, so... Mae'n just teimlo fel home turf I ni, so I actually chwarae'n Gymraeg I crowd sy'n gallu siarad Gymraeg, oedd yn neis. O'n I ar Gorwelion 3 blwyddyn yn ôl, meddwl. Nath e really helpu ni. Oedd e'n sioc I cael gofyn, I fod yn onest, I chwarae fan hyn, a wedyn, fi'n credu bod y cynulleidfa yn eitha gwahanol I beth sy'n dod I gigs ni fel arfer kind of thing, so... Mae bach yn kind of surreal, really, oherwydd mae cerddoriaeth ni ddim fel kind of mainstream, fel stuff sydd ar y main stage kind of thing. Ond, mae'n cool dod ma. Oedd yn wych, oedd y crowd fatha, yr egni gatho ni gyda nhw yn wych. A erbyn ni orffen y can gynta, o'n i'n gallu gweld cefn y crowd, so oedd yn wych. Tro gynta yn Abertawe, ond I fod yn tro gynta, mae hyn yn, mae'n rhywbeth special iawn. Biggest weekend is a huge thank you to the listeners, really, because without the listeners, there's literally no point doing it. Mae'n beth gwych cael yma yng Nghymru, a lot o artistiaid byd enwog yn dod mae chwarae. Gobeithio bod pawb yn joio.